zainteresowanie naszą rodziną, naszą historią naszej rodziny. No i jestem bardzo Państwu wdzięczny za to, że Państwo tutaj są i starają się, załóżmy, zgłębić te wielkie problemy, zwłaszcza, że jestem już w takim wieku, że może wiele razy nie będę, ale na pewno będę się starał przyjechać z moją rodziną, z moją córką. Рад, что вы здесь и вы узнаете свои знания по поводу Иврода, и он еще будет стараться уехать. Z moimi wnukami, może uda się przyjechać z moją żoną, aczkolwiek jest chora. No i nie sądzę, żeby była po prostu w stanie odbyć taką podróż. Może to nie jest tak daleko.